kalang mi bai, tsawra ai nu wa ni, anhte nawku daw jau lu na, hkawhkang lu la ga ai hta e, Karai Kasang a mungga hpe e, htawt tsun lu na matu hkawhkang hpe lu la majaw, Karai Wa a chyeju hpe e nachying wa shakawn kungdawn nngai. N dum shami rai nna, anhte 2016 ning a January shata 24 ya ngu ai nhtoi ladaw de anhte du mat wa saga ai. Aten ahkying ni wa lai lawan la ai i, n dum shami nga ya anhte gade n la ai ma shata mi hpe ya hpang na bat nga yang, ya anhte bat masum de anhte gale mat wa saga hta i, shata mi hpe anhte shakram kau da ra sa na sha rai nga ai. Dai hta e, anhte 2016 ning shang wa aten hta e, Karai Kasang kaw e anhte tawn da ai ga ndat ni hpe anhte gade daram naw dum nga ga ai kun? Ndai ga hpe ngai shata shagu matut na shadum mat wa na nngai. 2016 shang wa aten hta nang ngai anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi let ap nawng da ai lam ni nga shajang na ga ai. Dai hpe 2016 ning htum wa aten hta Madu e na chyeju hte anhte ndai zawn e na myit da ting tawn da lam ni hpe e shabyin lu saga ai, ngu nna chyeju shakawn let 2017 de e matut na shang wa na, grau kaba ai magam bungli a na matu anhte daw jau sa wa na matu, hkyen lajang shajang na matu gaw, grai na ahkyak nga ma li ai. Lai wa sai, poi daw bat jaw gaw, Pastor Jeff, anhte hpe IKBC nga di hka tsun tsun ai, anhte naw dum nga na hpe shadu ai, kau mi malap sha kau sa kun jaw gaw, n chye i, ai gaw, naw dum nga na re hpe kam ai, IKBC hpe hpa byin shangun mayu ai, nga na, Pastor Jeff tsun lai wa hpe, anhte naw dum nga na re ai. Dai hta e ya, dai hpang na bat gaw e, ngai hpa baw ga dai bai tsun nga ta, nga yang, anhte shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu nna, dai ning na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ga baw hpe e tsun nna, Hkristu hta shalawt da hkrum ai ni, anhte rai saga ai. Dai shalawt da hkrum ai hta e, anhte hpe kaning rai nna hkrung na matu, Karai Kasang anhte hpe ra tsaw awng sharawng nga ta, ngu ai hpe e, Galati daw kaba 5 hpe mahta nna, nu wa ni hpe tsun lai wa saga ai. Rai yang gaw, anhte shanglawt ai hkrum ai ni, matut nna Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku nna, dai htani htana asak chyeju hkrun lam hta, anhte hkawm sa nga ai ni hku nna, kaning rai Karai Kasang hpe wa anhte daw jau nga ga ta, anhte kam nga ga ta, ngu nna, lai wa sai bat hta sha i, How Great Thou Art mahkawn hpe ma tsun ye, grau htum Madu, chye wa ningchyang Karai wa ga, mungga madat ngut ai shaloi dai mahkawn hpe hkawn yang, feel gai nga ai i, manu ga myit masin hta hkam sha, Yehowa gade daram kaba hkyik hkam ai lam hpe i, anhte myit dum nna, anhte kachyi sha law masha ni rai ga ai ngu hpe i, shadum jahprang let e, i, Karai Kasang a na grau htum ai tsawra myit a lam ni, Karai Kasang a na n htum n mat ai chyeju a lam ni, Karai Kasang a na galoi mung n sharun kau ai ga sadi hte e, dai tengman ai lam ni hta anhte galu kaba wa na lam hpe e, tsun lai wa sai re. Rai gaw, ndai bat hta gaw, ngai hku na ga baw langai bai bai nu wa ni hpe e jaw dat da sai hku re. Dai ga baw gaw program hta ma lawm na re. Karai a magam hta ngu na ngai jaw dat da ai. Karai a magam hta ngu na jaw dat da lam hta, yu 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 mi ya hku na myit dat yang chyawm gaw magam bungli re i. Nang ngai anhte shada shatsam hkat ai hpe mung bungli nga tsun ai. Rai timung, dai hta ngai kachyi mi naw bai jat dat mayu gaw, Karai Kasang a ningsang magam hta, Myen kaw re gaw amu daw lawng nga nai i. Ya ndai hta grau na ahkyak ai gaw amu daw myit, manu maka san seng chyoi pra ai lam hpe i, grau na hkyik hkam ai magam bungli a na lam ni hpe anhte myit dum wa ai hta e, Karai a ningsang magam hta ngu hku na anhte adjective bang dat i, ningsang ngu gaw, Karai rai na hkyik hkam, adjective ngu gaw, kriya witedana nga i, ngu mi gaw, dai hpe kriya ngu gaw, lungsau ni damya, ပြုခြင်း ဖြစ်ခြင်း i, လုပ်ဆောင်ခြင်း အရာအားလုံးကို ကိရိယာဟု ခေါ်သည် nga re ndai, Myen grammar hpe mat lap mat na sa ai majaw, လုပ်ဆောင်ခြင်းအရာ kaw i, anhte ni hku na gaw, witedana nga jang gaw, grau na အထူးပြုလိုက်တဲ့အတွက် dai rai majaw, ya anhte nang ngai anhte, ya myit e ramma ni mahkawn shakawn ai, ya anhte, oh, mare langai hte langai shadu ai, dahpawt ting ai, nang nawku jawng shang wa ai, hka awng mai nga hpe, oh, nga, mawdaw kaw ngai hpe madun kaw na, ni hku, ni hku, ni hku yaw, shi nawku jawng n lu sa sai yaw, sara ngai dai ni, anhte sha na matu wa shan hte i, manu maka sape sha a lu shadu taw ga, ngai hpe dingsi ga na, yes, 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 ngu majaw, Karai Kasang a na ningsang magam bungli hta tinang chye chyang ai lam hte dai ni anhte shang lawm ai. Dai rai majaw, ya anhte 2016 ning a matu, anhte n-gun da ting ai. Dai ni 2015 a matu, anhte magam bungli mung si hpe magum bu da rai nga, dai ni gaw shawa jahpawng rai nga i. Dai rai majaw, nu wa ni hpe, Karai Kasang a na magam bungli, ningsang magam bungli hta anhte shang lawm ai, ngu ai gaw, kaning re wa rai nga a ta? Dai hta grau nna anhte ap nawng daw jau sa wa lu na matu, ningja hpe anhte gara hku shajat la na, dai ni anhte lamik n-gun atsam la ga, ngu na, anhte ga saw, ngai hku na ga saw mayu hku re. Re yang e, ya anhte a na pra ai lam hpe shawng anhte loi mi myit yu ga. Law law lang ndai, tara tingnyang kaw na ngai tsun byin nngai. Hpa baw tsun a ta nga yang, dai ni nang ngai anhte ngai mung, i, chai la pai rai na mung, kan ga kaw sa pra langai n lawm ai, rai nna, Kaga makam masham hku na nga gaw, anhte lai sai aprat kaw wa, woi aprat hta anhte grai shakut kau di na, ya dai ni masha sa tai ai. Magwi aprat hta nga, nga ai. Rai timung, anhte dai ni kamsham nga ai, hti nga ai, grau na hkalup ni gaw, i chyum mungga hpe mahtang anhte madung tawn ai. Ndai chyum laika hta nang grai ram na lai sai aprat a na chyeju hpe lu la, ngai n lawm ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai hta e anhte hpe alak mi na, anhte nu a hkridung kaw na nhkyun hpe hpan ai hta shakawn kungdawn hta, chyawm kap gaw အမိဝမ်းထဲ၌ ဟော, chyawm kap gaw ဖန်ဆင်းတော်မူသော ဘုရားဖြစ်တယ်။ shi maswa ga pyi သိမှတ်တော်မူသော ဘုရားဖြစ်တယ် nga e, dai hku na tsun taw. Dai majaw, anhte a na singawm sa na, Karai Kasang dinghta mungkan ga ntsa e anhte hpe hpan ai, hpan ai ngu hta gaw yu maya n rai lu, shi a hkrang bung hte marang hpan tawn da. Ndai hpan tawn da ai chyeju hta e anhte hpe yaw shadawng shada lam kaba jaw tawn da re. Chyai la bai na pra sanu ngu na anhte hpe tawn da re. Yaw shadawng shada lam hte hpan tawn da. Dai yaw shadawng shada lam gaw, image of God gaw, Karai Kasang a hkrang bung hpe e, anhte na singawm sa lam hta e project e, htawng madun lu ai, byin tai lu na matu, dai ni nang e anhte hpe e, nang gaw e hpan majam tawn da ga re ai. Dai majaw, nnan hpan da shaloi gaw, nang grai na yawk ma ni hpe yu dat yang, kade ram san seng chyoi pra ngu, e kade daram i ချစ်စရာလေး, အဘွားပါနော် အကြိမ် 100 ram galaw di n hkru ai e ma langai mi hpe ngu la, hpa anhte gaw ma mayu ai e hpa n jaw nga ai myit masin hpa n rawng, shanhte hpe yu dat ai san seng. Dai majaw, nnan hpan majam tawn da ai stage hpe anhte yu wa ten hta e, ya ma nga lu ni hkrai hkrai law nga i, kade ram ချစ်စရာလေး e, shut tim ma law, anhte shut ai hku n mu e, shanhte hpe, shanhte n chye di ta. Ngu me, dai image ndai hpe anhte gaw matut na hkang sing lu ai hpe gaw, Karai Kasang na myit ra lam hta gade asak kaba wa tim i, dai stage Karai Kasang anhte hpe hpan majam tawn hta stage ndai hpe e, galoi adum sha na hkrung nga na matu gaw, Karai Kasang na myit ra yaw shadawng shada lam hta, dai ni nang e anhte hkawm nga ga ai re. Ya gaw, dai ni ningsang magam hta ngu na tsun ai lam hta e, ndai Karai Kasang anhte hpe hpan shadang tawn hta, shi a na myit ra lam hta hkan nang hkan sa ai ngu ai yaw shadawng shada lam hpe galoi madung nga let, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nna hkrung ai singawm sa lam gaw, Karai Kasang a magam ningsang hta dai ni nang e anhte shang lawm ai rai nga ai. Re gaw, anhte jai lang hkam ai ngu ai lam hpe, anhte dai ni magam bungli a lam hpe, ningsang magam ngu ai lam hta i, Karai Kasang ningsang magam hta ngu ai lam hpe myit wa ai ten hta e, anhte gara hku jai lang hkam na ga ta? Anhte e, ngai kaw nga ai atsam gaw ndai hte sha re ai, ngu di na e, shi hte a tai အသုံးပြုတော်မူပါ nga di na e, dai hku jai lang pai hku na anhte myit kau na i? Anhte kaw gaw ability ngu e, Karai Kasang jaw tawn na atsam marai, anhte ni sharawt shatsaw lu ai. Dai majaw, wa ni e tsun byin ai e, အထူးသိခြင်းဉာဏ် ဝိညာဉ် rawng ai anhte ni re. Dai majaw, anhte a na lu nga ai atsam ningja kaw sha, anhte myit dik myit hkut taw hku na n byin shangun mayu ai. Tsun sai maw ya, shaning nnan e shaloi, hpun ni hta e asak rawng ai. Rai tim, myit n rawng ai e, hpun pawt ai ngu anhte n mu ga ai ngu na ngai tsun hte. Du sat du myen ai mi bai e, hpan da lam ni hpe yawng hpe tsun taw ga ai. Du sat du myen ni hpe bai yu wa shaloi, asak ma rawng ai, myit ma rawng ai, rai nna, myit rawng ai majaw pawt sindawng ngu nga ai. Palawng ahkyeng hpun di dai nga dum su kanu na man gaw hkum sa sha shi dang, u hkan daru rai lu. Ngai gaw katut sha ga, ya ngai na gaw ama yut ni ma naw nga shi ai. Moi de nye nga kaw wa, nga hkawn sha ngai hpe bai hkrat ya ten hta e. Dai hpe ngai hkan dun la wa, ngai gaw yu maya sha gaw rai nga, sut chye ahkyeng san ai wa, prat tup jaw tup n hkyen hkaw lu dai sut chye dai mung, soi chye dai, dai kasha sut chye dai. Dai ahkyeng hte ngai mi lan tala dan dat wa, ngai hpe hkan daru ai ye, aw, ngai taw lung lam gaw ngai shawt galau la. Ngu yu gaw, myit rawng ai i, du sat du myen ni hta, magwi ni mung yu kai kai kai, sharin tawn da ni sakat kaw lang ai magwi rawt ji ja di na i, jaw ji ngan ai masha hpe hkan kabye sat ai ni, ma ni prat tup jaw tup tinang she bau taw sharaw langai mi masha hpe kawa sat taw i, myit rawng ai. Rai nna, rai timung, sharaw ni du sat du myen ni kadai rai timung, ngai rawng ai nta hpe grau hkrak ai hku na galaw ga, e, ngai hpe de de shat jaw sha wa hpe chyeju dum ai lam naw sa tsun ga, ngu အထူးသိခြင်း pa ga, ma pa u naw, ability n nga ai shanhte gaw e, grau na e အထူးသိခြင်းဉာဏ် rawng ai gaw, ဝိညာဉ် rawng ai gaw, shinggyim masha kaw sha Karai Kasang jaw tawn da. Dai majaw ya anhte gaw ngu pyaw i, 2019 a na, Karai Kasang a ningsang magam bungli hta, nang ngai anhte na singawm sa lam hpe hkyen lajang let anhte sa wa ahkying ten hta, kaning hku na anhte hkrung ga law. Anhte gaw ဘုရားရဲ့အမှုတော်များမှာ အသုံးတော်ခံနိုင်ဖို့အတွက် နံပါတ် 1 gaw, anhte akyu rawng ra ai. Akyu rawng ra. Akyu rawng ra gaw useful byin ra i. Kaja wa akyu rawng ra. Akyu rawng ai ngu hta, shinggyim masha ni gaw n dum ai she rai yawng, masha shagu hta ability nga ai. Dai ability dai hpe n sa lang ai she rai. Ya gaw tsun ai, akyu rawng ai ngu hta, ngai gara hku jai lang hkam, nambat lahkawng hta e, willing to be used. Anhte a na singawm sa, dai tinang a akyu rawng ai lam hpe myit dum nna, dai akyu rawng ai lam hpe jai lang hkam mayu ai, nambat lahkawng hta anhte nga ra ai. Nambat masum hta gaw, akyu mung rawng ai, akyu rawng ai, akyu jashawn hkam mayu ai myit masin ma rawng ai. Nambat masum hta jang gaw, prepare to be used. Anhte ni kaja wa e, akyu jashawn kam ai na matu e, akyu jashawn hkam lu na matu, anhte hkyen lajang ai stage. Dai majaw kalang bai tsun na, nambat langai, anhte useful byin ra ai, akyu rawng ra ai. Nambat lahkawng, dai akyu jashawn na hpe, akyu rawng ai lam hpe, akyu jashawn hkam na matu, anhte myit masin rawng ra, nambat masum hta e. Dai akyu mung rawng ai, akyu jashawn mung hkam yu hku na re yang, kaja wa akyu rawng lu na matu, anhte hkyen lajang ra ai. Ndai lam hpe e, dai ni myit dum shangun yu hku re ai. Dai majaw, chyum mungga ga baw hta e, ya nang gaw e, Karai Wa ningsang magam hta ngu na jaw nna, Esaia laika daw kaba 55 kaji 6 hpe hpa majaw lata ai. Myit e kahti galai hti shaloi mung, anhte hti saga ai. Karai Kasang a na mu magam bungli a lam nga na tsun. Shinggyim masha na san gawm sa lam hta mi tsun ai, ability ma nga ai. Kaja wa na ma e purpose, yaw shadawng shada lam ma nga sai. Dai yaw shadawng shada lam nga ai hta e, anhte hta e limit byin ai ahkying aten nga ai nna, shinggyim masha ni gade zet taw timung, ya, nang kaw mi gai ngan ai, nai nek tai tai sut tai, ya ngai hpang e shaning hku ning ram yang hpyi gaw kip kip, kahtan gaw deng deng, ya na zawn zawn nga mu zet zet nga, nu shaga mat ai aten nga na re. Dai rai majaw, nang gaw, myihtoi Esaia gaw, Karai Kasang a na magam amu lam ni hpe, Karai Kasang anhte hpe yaw shadawng shada la lam hpe dum nga na matu, shi hpe hpa tsun a ta, kaba dik ai ga langai mi, Yehowa hpe mu lu ai aten ni shi hpe tam mu, shi naw ni nga yang, shi hpe hpyi shaga mu. Dai ngu tsun dat ai majaw, Yehowa ga koi pyak wa ma la, anhte kaw na. Never ever koi pyak wa re n rai. Shi galoi mung existent re lu. Ndai gaw, mamye taw, masha hpe shadum taw nga. Anhte langai hpe na asak hkrung sa lam, Yehowa hpe mu lu ai aten ni naw tam mu, anhte ngu nna naw mai mu taw nga aten re n rai. Anhte hte naw ni nga ai aten ngu gaw, nang ngai anhte myep mau daw, myep mau daw nga na anhte grai hkawn ai. Dai myep mau daw gaw naw lu nga taw ai aten. Mi tsun ai useful byin ai ability mung naw nga taw aten. Ndai ahkying aten hta mi tsun ai, willing to be used. Ngai jai lang hkam mayu ai. Jai lang hkam mayu re ai majaw, ndai jai lang hkam lu na matu, ngai hkyen lajang ai, ngu ai lam hpe e galaw ra na matu, anhte IKBC 2016 a matu, anhte shajin ga. Re ai gaw, ya nang gaw tsun ai e, anhte yawng gaw mi tsun ai. အရည်အချင်းရှိသလား၊ ရှိကြတယ်။ လူတိုင်းမှာ မတူညီတဲ့ အရည်အချင်းလေးတွေ ရှိကြပါတယ်။ Karai Kasang a magam bungli hpe pa htu di na sha anhte mai jang law, kalang ai n re. နောက်ဆုံးအဆုံးကွာ အမှိုက်ကောက် တံမြက်စည်းလှည်း တထုပ်ကျလိုက် အေး မူတူဝါနံကဲကင်းတော်နဲ့ခါလာယိုနဲ့ list နဲ့ပဲ ငါဖုန်းခေါ်ရတာ လူကလောရဲ့ မရှာရှိကူကလောကလောလဲ အေး မူတူဝါရဲ့ ကရာကူရဲငါတာ နင်ကိုဝါကရာကူရဲငါတာ ကဲကင်းငါရ အန်တီကော နဲ့ program ငါငါရန်ကော ရ ငါဟာဖို့ရှောင်လို့မရနာ ယက်တဲ့ကဆိုနေ willing to be used ငါတိုင်း offer လေ အန်တီကလွဲကြော်ကာတာ Dai ngut ai hpang rai jang gaw, ye, ngut ai hta, shang lawm ga, shang lawm ga nga jang gaw, wora byin ai, lia byin ai nga di na. Ya tsun na re, gaw, ramma n law taw nga nga, nkau mi tsun na re, mahkawn shakawn ai. Tinang hkawn shakawn lu ai atsam marai hte, where is the willingness? Obstacle ငါ့ကို shara magup gaw, အခက်အခဲလေးတွေဆို အများကြီးရှိတယ်။ စိတ်ကသိကအောက် ဖြစ်ခိုင်းစေချင်တဲ့အရာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ လူအားဖြင့် စိတ်ကသိကအောက် ဖြစ်ရတဲ့အရာမှာ ဘုရားရဲ့အရာမှာ ပါဝင်ခြင်း လျှော့နည်းလိုက်တယ်ဆိုရင် tinang na chyeju hpe tinang limit galaw la sha. Dai majaw anhte gaw nga taw nga အရည်အချင်း ni hpe anhte mu lam la nna, ya sha bai wora byin ai, lia byin ai kalang la anhte nyawn sai ni na le. Katsi la ai ten hta nang sa shadu karum na matu nang hkyen ga i? Something le e, dai majaw ya gaw anhte gaw 2016 na anhte IKBC sa wa na hta positive thinking e, positive speaking, positive လုပ်ဆောင်ခြင်းအရာ ndai masum hta e, dai ni anhte sa wa na hta e, anhte gaw nga ai masha shagu အရည်အချင်း nga ai re majaw, dum jaw taw re majaw, dai gaw hpa le gaw willingness. Dai ni grau na stretch galaw majaw, prepare to be used. Anhte kaja wa, jai lang hkam na matu, anhte na sumnawm sa lam hpe gara hku hkyen ga ta? အချက်ကလေး ငါးချက်နဲ့ တိုတိုတုတ်တုတ်လေးနဲ့ ကျွန်တော် သွားချင်ပါတယ်။ Nambat langai gaw hpa re ta? Anhte mi tsun ai, naw ni nga ai, Yehowa hpe naw mu lu nga ai aten hta, anhte jai lang hkam lu na matu, nambat langai, the greatest important thing to be prepared. Anhte hkyen lajang na hpa re ta? Nye myit hpe san seng chyoi pra na matu shawng hkyen ga. San seng chyoi pra na matu hkyen ga. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 4 hpe anhte hti yu ga. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 7 kaw na 8 hpe ngai hti mayu nngai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a npu e ataw nga mu, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, shaloi shi nanhte kaw nna hprawng mat na ra ai. Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan seng kau mu. Myit mashe shang ai ni e, myit mashe rawng ai ni e, nanhte a myit masin hpe shachyoi shapra da mu. Ya na, Karai Kasang hpang de ni htep wa na lam hte seng na, Karai Kasang a matu hkrung ai, Karai Kasang a amu hta hkrung ai, manu maka practical ya na gaw theology hku na tsun ga ai, Karai Kasang hku na tsun ga gaw, practical Christian living gaw na gaw tsun da rai nga. Yaku gaw dai lam hpe chyu jahta ai. ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းရ၏။ ကယ်တင်ခြင်းရသောကြောင့် အလုပ်အားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းရပြီးဟူသောအရာကို သက်သေထူနိုင်သောအသက်တာ rai nna, maga bungli n rawng ai, ndai kamsham ai lam gaw, jasi re ai lam hpe tsun taw nga mu. Kasa Yaku hpa baw tsun ai, ya hpa baw tsun ai. Dai ni anhte a na nature of human being hpe shi nang gaw tsun nga. Dai rai majaw, Karai Kasang a npu e taw nga mu da, nambat langai hku na, Karai Kasang hpa de sit sa wa de, anhte san seng chyoi pra lam hpe yu wa de. Kai jaw ga rai, rai ta. Karai Kasang a magam ningsang a matu anhte myit wa de da, nambat langai, our life, anhte na nature ndai hpe anhte myit dum wa de da, nang ngai anhte yawng hkra yubak tsip hkrai re ai, rai nna. Dai rai majaw, ndai kaw na anhte san seng chyoi pra nna lu hkye la na matu Karai Kasang a hpang npu e taw nga mu gaw, the first time we have to come up to God. Karai Kasang hpang de anhte sa ra taw nga. Sa di na i, ha, ngai hpe hkye la ring ngu na tsun na hpe tsun ai, npu e taw na, na, dang di lu ai lam nlang hte shagrawm kau, shagrawm kau nna, Karai Kasang e, ngai gaw na man hta hpa n re wa sha rai nga, myit e adi ni woi dan hta, dai lam hpe tsun na, anhte hpe myit dum shangun taw, Karai Kasang a npu e taw nga mu da, shi nang gaw tsun na ta? သဘာဝကြွားစရာ တကွက်မျှမရှိ။ ကံဉာဏ်ဝီရိယအရာအားလုံး ဘုရားပိုင်စိုးထားတာနော်။ ဘုရားရုပ်သိမ်းသွားတဲ့အချိန်မှာ အချည်းနှီးပဲ။ Dai rai majaw, အချည်းနှီး အချည်းနှီး lam hpe law law lang, hpaji ningli shara wa tsun nga ai. Dai majaw, npu e taw nga mu. Anhte myit masin san seng lu na matu dai i. Jasan ya gaw Yesu hka re ai majaw, dai hpang de anhte sa ra lam hpe tsun nga. Nambat langai, purify. Dai majaw, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, ya lahkring tsun wa na daw hta, anhte na prat hkrun lam hta byin taw nga challenges. Hpa majaw anhte nambat langai myit masin hpe jasan seng shangun yu ai. Anhte yawng a prat hkrun lam hpe control galaw taw gaw, myit re ai. Jinghpaw ga kaw na, yak dik htum, byan yak dik htum, Myen ga gaw, Myen hku byan yak dik htum gaw, n kam ai ngu wa re ai. Dai n kam ai ngu wa grau na pru shadu ma? Myit kaw na pru, myit kaw na pru. Ta machin hku mung n mai nga gaw, i Myen hku gaw. Re ai, ai Jinghpaw ni dan jaw grau na htat sam ai. N kam ai ngu wa hkra ni nga di na, yak ai, dai myit kaw na pru wa le, prut ai wa la. Machin hku nga n mai byan ai le, i n kam ai, byan yu mu law, nanhte Myen ga grai chye ni. N mai byan ai, ya, ga byan ai wa hpe n jam jau ma taw, machin hku nga, yak na re. Ya nang gaw n kam ai gaw, dan jau. Ya nang gaw nat gumlau hpe ban hkum kau mu gaw, nat gumlau anhte hpe hpa baw byin shangun ai. Karai Kasang a ra tsaw awng hkraw kaw na machin hku byin shangun mayu rai gaw. Re nna, nat gumlau. Gara hku gumlau ya la lai mai, hkana e pyaw mai. Dai majaw myit masin kaw du ai, nat gumlau na ban hkum ai. She, snow lai hkrat ai ya, nawku jawng sa na matu dai gaw, machin hku byin wa sai gaw, i. Mahkawn sa hkawn na ngu yang mu ya, yu hkraw dai hkraw wa, nat gumlau gaw nang hpe yu hkraw shakawp da shangun sai gaw, rai nna. Dai gaw, kachin su hku machin hku bai byin wa sai. Rai nna. Ngu yang, mai kaja lam, Karai Kasang ra tsaw awng hkraw ai lam gaw, machin hku byin shangun ai, i. N kam shangun ai lam ndai. Anhte myit masin hta shang wa lam hpe, chyoi pra san seng ai, ban hkum kau u. Ban hkum kau u. Shaloi nanhte kaw na hprawng mat na ra ai. Shakawn di sa, ya ngai sau yin ya grau du nga, o, ngai taw hpe ya shakawn yu ai ya tara sha. Shana tup tup bungli galaw di na, nang gaw shi tsun ai, ngai hpe langai mi tsun ai, sara, ngai bat mi ngai n sa hkrup dat jang, ngai hpang na bat ma ngai sa kam, machin hku byin wa na ra ai. Dai bat lahkawng sa jang, hpang na bat gaw n sa dip n ra a daw ngu ai, dai machin hku wa kau htat sin byin na. Dai majaw ngai gade yup mayu timung, yup mayu na rai, kalang shi htaw hkying nga hkying kru hte ta du gaw i. Ya anhte a matu video record, ya pru na rai, DVD shi ya shakut ta galaw taw nga. Ngai gaw htaw hkying masum hkan hkra na ze taw taw re masha re majaw, ngai mu mu re. Shi upload galaw dat jang, ngai Facebook kaw galaw dat ngai mu. Bungli na wa hte dai hpe na wa kawk kap. Dai majaw, salang sau yin hpe ta hpawk kalang jaw dum ya ga, ndai ram kaba record hpe anhte galaw ya, ndai hpe hkap ai gaw. Ngu mi gaw ye, anhte a na machin hku gaw, ndai ban hkum gaw, ndai hpe anhte ban hkum ga, chyoi pra san seng ai lam hpe anhte ban lu na. Dai shaloi na, kalang galaw hkaw na ha di lu wa, အိပ်ချင်ခြင်းအရာ ဆိုတဲ့ဟာနဲ့ အနိုင်တိုက်လို့မရတော့ di lu. Rai nna, dai hpe shi du wa sai rai majaw, anhte a matu record galaw ya sai. Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Yaw, myit e naw ni nga yang, shi hpe hpyi shaga u. Karai Kasang hpang de anhte sit wa, God is there, just right there, rai nna. Nang ngai anhte Karai Kasang hpang de sit magang, Karai Kasang hte closer, rai nna. Lama Karai Kasang hte sha gaw, anhte gaw hprawng magang, grau san magang sha rai nga, rai hkrum lam hta. Dai majaw, nang gaw practical Christian living hpe tsun ai masha wa re majaw, ya nang gaw tsun nga shi ta. Shaloi nanhte hpang de sit wa na, yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan seng kau mu, myit mashe shang ai ni e. Lawka ji ma lu wa, လုပ်ချင်တာနဲ့ မလုပ်ချင်တာ နှစ်ခုရှိတော့ ချင်တယ်နဲ့ မချင်ဘူး အရင်ကလည်းရတယ်။ နဲ့ YouTube ကမရနဲ့ သောရကြောင်ကြောင်ပေါ့။ ဒီဆရာ ချင်လို့ ချင်တာနဲ့ မချင်တာပဲ ဖြစ်နေတယ် ငါဆိုတာက ကြောင်းကြရာ မှန်တယ်။ ယနာကိုရတယ်။ Myit mashe shang ai masha shagu kaw nga, ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ ဘုရားက အခွင့်ပေးထားတာ ကောင်းတာနဲ့ မကောင်းတာ။ ဒါပေမဲ့ သူ့အလိုတော်အတိုင်း လိုက်လျှောက်ချင်တဲ့သူတွေကို ကောင်းတဲ့လမ်းကိုပါလဲ ရွေးချယ်စေချင်တာ။ ဒါကြောင့် လမ်းနှစ်သွယ်အကြောင်းလည်း သခင်ယေရှုခရစ်တော် ပြောတယ်။ တဲ့နာ။ တဲ့ လမ်းတော့ ကျဉ်းသောလမ်းဆိုရင် လူတွေပါလဲ လျှောက်သွားဖို့။ ရည်ရွယ်သူက နည်းလွန်းတယ်။ ရည်ရွယ် လျှောက်တဲ့သူထားတော့ ရည်ရွယ်တဲ့သူတောင်မှပါလဲ နည်းလွန်းတာ ချစ်တော်မိတ်ဆွေတို့။ ဒါကြောင့် anhte myit mashe shang ai ni e, da, anhte a myit masin hpe jasan jaseng kau mu. Dai hpe tsun na ma. Dai hpe nambat langai, Karai Kasang a magam bungli hta anhte shang tsap lu na matu, Karai Kasang hpang de anhte sa ra ai, Karai Kasang a magam bungli hta tsan hkung ai lam hpe anhte jasan kau ra ai. Grau na gaw myit masin. Anhte a myit masin hpe chyoi pra san seng lu na matu, anhte chyoi pra wenyi hte seng ai nambat langai hkawn ai, grai hkat hkyi e, myit masin gaw. O chyoi pra wenyi, o chyoi pra wenyi, anhte hpik hkaw taw nga, yu sa ri. Dai zawn e shinggyim myit ni hpe machyu mayu ai myit masin hpe san seng ai chyoi pra ai wenyi ဦးဆောင်ခြင်းအရာ ဘုရားရဲ့အမှုတော်မြတ်မှာ ပါဝင်ခြင်းအတွက် Dai ni nang ngai anhte jasan jaseng ga, nang ngai anhte jasan seng la n mai na re. Yesu hpe e, ngai hpe jasan seng ya rit ngu na hpyi nna, Yesu a npu e anhte taw let e, Yesu ra tsaw awng hkrawng ai lam woi lam hta, Karai Wa a magam bungli hta shang lawm ga ngu na nambat langai tsun wu ai. Nambat lahkawng, myit gaw grai san taw nga, nanhte wenyi ni grai let taw ai rai timung, hkumhkrang n hkan lu nga ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai, i, bum tsa de ngai lung wa di na, i, jahtum nhtoi ana shi na lam mungkan ga na sasana kau yak la ai, wudang lam hpe sa ra ai. Masha ni gara hku roi rip sat na ngu shi chye. Dai lam hpe shi lai kawt lu na, nye Madu akyu hpyi ya rit, nga na tsun dat ai ten hta e, wenyi chyawm gaw let nga ma ai le, Madu hpe gade tsawra ngu gaw, i, Petru nga tam ai ni, dai lam Madu gaw n byin lu ai nga, nhtu wa na hkrak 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 na galaw dan. Madu masum lang yup wa timung, yup nga ding dai. Dai shaloi Madu gaw tsun, wenyi gaw let nga timung, hkumhkrang n lu hkan ai. Dai ni nang ngai anhte Madu hpe tsawra ding ai ni hkrai tsawra majaw, nawku htingnu du rai nga, re n rai? Rai timung, kalang lang n dum shani ga, anhte hkum sha na na ra marit ai lam ni, hkum sha na na kasit ai lam ni gaw, anhte hpe Madu hte tsan gang shangun taw nga ai. Dai majaw, 2 Timohti daw kaba 2 kaji 27 hpe anhte lami hti yu ga. 2 Timohti daw kaba 2 kaji 27 hta hpa baw lam hpe tsun ga ta nga yang, oh, 2 Timohti daw kaba 2 kaji 21 law, sorry, 27 pa n rawng ai hpe tsun gaw, 21. Dai re ai majaw, dai ni hta na tinang hkum hpe jasan seng kau ai wa rai yang gaw, chyoi pra ai madu lang ging ai hte amu kaja shagu a matu hkyen da ai arawng lu ai wan rai nga, rai na ra ai. Anhte Jinghpaw kaw chyawm gaw wan nga na sha tsun ai law. Anhte English chyum laika gaw vessel nga i, အသုံးခံနိုင်သော တန်ဆာပလာ hpe tsun gaw, Myen chyum laika gaw တန်ဆာပလာ nga tsun. Dai ni nlang hte hta nang gaw, o shawng daw hpe hti dat yang, rang prat langai hta e du maw mawn chye agung lau sa, hkum sha na na mari mari ayawng daw ka dan da. Dai ni hta na da, na a hkumhkrang hpe jasan jaseng la ai rai yang, Karai Kasang a na ningsang magam hta jai lang ging ai vessel, တန်ဆာပလာ. Maga mi de nga gaw, ya gaw wan ngu hta e, tsun ga le, lakung lakap ngu gaw, grai dwi sau mu mai e chyeju lusha ni hpe mai shadu ai lakung lakap ya dai ni anhte kyu hpyi jang, Madu e, na lata hta ngai hku na lakung lakap hku na jai lang hkam. Ya lam hte anhte hkawn na mahkawn gaw, nye a n-gun n-gung hte ngai nang bai kaja lam hpe ngai sakse madun yu ai, nga lawm na ra, hkawn na bat 254 hpe dai hkawn wa ai hta dai lawm na ra. Dai lam hpe tsun taw gaw, Fanny J. Crosby gaw myi n mu ai jan tsun ai rai nga. Myi n mu ai jan Fanny J. Crosby ba naw e, na nye a n-gun n-gung hte ngai na a lam hpe e tsun gara na hpe hkyen ai rai yang, nang ngai anhte myi mung du ai na mung na tsawm tsawm ai wa law, IKBC ni kaja la, kaja majoi ngu nna yaw, IKBC ni chyeju grai hpring ai re lu, dai ni du hkra la. Manu mana chyeju hpring ai kaw lawm ai. Mana nu num ni a gaw, ka mayat ai wa gaw, ai na gaw magam gun ai chyeju, kaba ngai mying ngai shakawn lu gaw, dai langai lawm ai. Kaja shang lawm taw nga, nu wa hpung masha yawng hta chyeju hpring taw nga. Dai chyeju ni hta anhte hkumhkrang ngu ai, dai ni nang ngai anhte a na Madu hpe chye law, wenyi a na hkawt hpring na, ndai hpe anhte jasat seng ai lam hpe e, matut na galaw ga. Chyeju dum ai IKBC wa la ni kadai ma i tinang hkumhkrang hpe n jahten jahten, ya naw hkumhkrang hpe jahten sharun ai lam ni nlang hte hpe e, jasat jaseng ai ngu hta, anhte hkumhkrang hta adyit bang ai lam ni nlang hte, ye, wa ya kan grai tsun sai rai majaw, dai daw gaw n tsun sai. Matut na anhte IKBC a nan asak ngawm sa lam hta e, Madu e, ngai hpe jai lang ya rit ngu na, anhte dedicate, ap nawng dat ai hte sanctify e, nye a hkumhkrang hpe jasat jaseng ai ngu ai hku na, shi a magam bungli hpe e, anhte kau na daw jau lu ni tai na re ai. Ya, anhte Jinghpaw mungkan hta ya hte ngai Facebook hkan ma comment galaw i, a jasat hte seng na, anhte Wunpawng amyu sha ni yawng hkra hte shari na matsat ging mat sai magam bungli hpe labau shang galaw hpang ai majaw ngai chyeju dum ai. Ngai myit ga ai hkra gaw kanu kana ni, ye, yawng hkra wusuk hpun dat jang gaw, lum re ai, la re ai mung n dum ai le, mask hte rai taw ai hta. Dai gaw nu na ni nkau mi dai gaw, kara gaw le galu hpyi gaw gyip gyip na dai, hpyen baw jawp dai ye, waistcoat gaw hpun, ngai dai myit hpe hkra kai, myit gaw hkra machyi la. Ningrum ningtau ni, jam jau jaw i nang hpa mayam tai. Kashu kasha ni e nga ma nga. Ya anhte wa lang kau mi sakse hkam hkam rai nga, htap shi pawng mu shagu, moi de na lam ni hpe ngai grai shingran ai. Dai zawn rai lu jasan seng na wa la ni hpe hkungga ai, matut na anhte grau na kaba ai magam bungli a matu, hkum shan myit ngu ai hpe machyu ai hpe kau da nna, Hkristu a matu ndai hkum shan ngai naw n-gun rawng nga ai hta e, hpa ya ai e, Karai Kasang na matu ngai lu hkrung ai, kawa la tai lu hkra, kanu kana tai lu hkra, anhte matut na da ting ga. Nambat masum, myit mung san sai, hkum mung san sai, kalang lang aten n san ai law, aw, nu wa ni. Dai rai majaw, nye a aten hpe e Madu ra ai hku na, hpareng hparan na, ngu ai hku na, anhte sa wa yu ga, 2016 hta e. You have to make a plan. Ya nang gaw e, Pastor Rick Warren hpa baw tsun ga ta nga yang, shi tsun ai hta e, nang hpe e, da, Satan ma nat gaw, da, masha jahten e, if the devil cannot make you bad people, for sure he will make you busy, da yaw. Is that right? Kalang bai tsun na, lama na Satan gaw, da, nang hpe e masha jabyak n lu shatai ai rai yang, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam kaw na nang tsan mat lu na matu, nang hpe akyu shakyin da na ra ai. Dai jaw ga re lu. Nawku jawng sa na gaw ngu re wa shara e. Dai shaloi dai hku dai hku na, schedule wa wa kahtap mat di na le. Dai tsun ai lu. Ngai dai na gaw nye baw tsa gaw wat sumdu hte abyen ya zawn ga hkam sha re lu. If the devil cannot make you bad people, then he will make you busy so that you cannot live for God. Then I, anhte schedule ni yawng hkra gaw, nye a matu, nta dinghku a matu, nye manaw manang a matu, and then sometimes for pleasure purpose, i, nga tawn sa ra majaw. Ya dai rai majaw, ya na gaw i, Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 5 hpe anhte labai hti yu ga i. Yawng hkra ga shaka ningnan kaw na hkrai rai sa lu we dai ni gaw. Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 5, daw kaji 15 kaw na 17 hkra ngai hti na re. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, atsin ayang yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawk nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Matut na hti wa jang, chyaru hkum nang mi tsun ai, i hkum hkra bai jasan seng ai, ngai na gaw n tsun ra majaw, n tsun mat sai she re yaw. Sara wa mung anhte pa n lu seng bai, dai chyu chyu tsun na nga na ra na, dai hkum hkra jasan seng ai daw, ngai dau n tsun mat dai re, yawk san seng chyalu rai taw re majaw i. Yesu a matu jai lang na hka. Ya na gaw tsun nga, ndai nhtoi ladaw ni gaw i, anhte lata mari la ra ai. Lata mari la ra ai. Anhte shadu ai gaw, anhte yawng hpe dang galaw shadu na re ai. You cannot do everything in your life. But you can do something that is, should be for God. Dai ngu tsun di na, nta masha ni hpe she aten n jaw hkra hkra, nawku jawng kaw chyu chyu sa an taw na hpe tsun ai n rai. Anhte na asak hkrun sa lam hta, ya anhte IKBC ga dai ning tup anhte ndat da na, you better know it. Every Wednesday there is a present. Right, right. You better know it. The clock, whenever you look at the clock, English ga ba le bang ga le ye, ya da hte, English ga le bang ga le. Ngu yu gaw, anhte a na ndai na yin dai yu dat ai sha gaw, ahkying 10 chyen gaw nawku hkang ai, re nna. Anhte chye gaw, dai majaw anhte gaw, let's make a plan. Ya ngai mana ngai yawng na pat di ngai calendar ngai bang taw ya nkau mi na re n lu shi ai. I be on time for sure. Sara maw sa na on time n du jang, ngai hpe dollar 100 charge law. Rai timung, ngai mana na aja te byin mat ai majaw, i traffic kaw ga chyawm ngu ga, ngai shana na re. Galoi ma ngai shana ai. Hpang hkrat maw sai, a dum sha yawng ngai hpang hkrat ai shara ngai hang ai. Crescent gaw, hpungtau zau roi na mawdaw kun, kadai na mawdaw kun hta, sa mari gaw, ngai shana re du. A gaw lamat htu hkyet taw sai, i n kau da gwi ai. Loi hkyen nye hpungtau wa hkying htang na de, n re lamat sa htu hkrup wa dai jam jau na ra. Nanhte ma chye na ya na shadu. IKBC. Let's make a plan. Anhte schedule gaw, ndai ndai gaw, God is priority, rai nna. Ramma ni ya matut na shakut ga. Bat kru ai shana shakut na hkying 7 kaw, zuphpawng, ala, mahkawn shakyang nga, on time rai ra re majaw, anhte nang gaw du wa na. Gara aten ni ngai ndai ten htaw ngai Karai Kasang na matu ngai hkying hkum 2 ngai jaw tawn da ai. Laban shi nawku daw jau aten hta hkying hkum 2 ngai jaw tawn da ai, ngu nna i. Anhte lu ai aten kaw na htam shi aten hpe ma, anhte atsawm sha htam shi kaw na hpang ga ngu ga le i. Gade mung jaw ging ai re, re n rai. Anhte chyeju dum ai, ndai ahkying aten hpe Karai Kasang dai naw, ndai Yehowa hpe mu lu ai aten hpe shi hpe tang ai hta, nambat masum hta e aten hpe Yehowa matu jasat jaseng la ga, ngu yang, kam ai aten ni gaw distraction hte rai gaw, rai n rai. Ma machyi makaw rai yang, ma naw, e, dai na nu nang yu yaw, ngai gaw dai sa, nang sa. Lali sha rai gaw, mai mat na ra ngu na i. Ana ni tim hkaya gaw, ya ngai kan machyi taw rai gaw. Ati ngai kam ai, Yehowa Karai Kasang ngai hpe shamai ya lu ngu hpe ngai kam ai. Yehowa matu hkrung ai rai yang, Yehowa hpe aten jaw ai hta Karai Kasang anhte hpe ma aten jaw na re ngu hpe gaw, anhte kam shut ai lam n nga sha, matut na da ding ga. Nambat mali, myit masin mung gut sai, hkumhkrang mung gut taw sai, aten perfect. Nambat mali hta gaw, anhte a makam ni hpe shajat ga. Anhte a makam ni hpe shajat ga. Ya ndai hpe 1 Petru daw kaba 4 daw kaji 12 hpe anhte lami hti yu ga. 1 Petru daw kaba 4 kaji 12 kaw yu dat ai hte, tsawra ai ni ta aka a sa Petru la, kai chye la yaw, aw. Ndai tsawra ai ni e nga na kai bang ja gaw, kasa Petru ma, kasa Yawhan ma rai sai. My beloved, ai shi kai tsawra. Dai tsawra ai ni wa gara kaw nga taw nga ta nga yang, mungkan na lam na agung alau law law kaw na, lapran hta nga taw nga. Dai majaw kasa Petru a na laika gaw, even in the midst of the struggle nga ye, kai nga ne anhte struggle byin ra taw nga, schedule ni mi tsun ai ye, gunglau lam ni kata kaw na, Hkristu a matu gwi gwi chye hkrung ai, sape kaja ni tai na matu shi n-gun jaw ra, zingri zingrat ai lam ni lawm ai. Dai lam hta nanhte ngang ngang kang kang, dai gaw tsawra ai ni, nanhte hpe chyam yu na matu hta, nanhte a kata e du bang ai awn dinglik gaw, mauhpa amu zawn nan rai nga ai hpe, hta nanhte hta byin nga ai, nga nna hkum nawn nga mi. Hkristu gaw shi a hpung shingkang hta paw pru ai shaloi kabu gara ai kaba hte, nanhte kabu gara wa lu myit ga, shi a nni nkri hkrum ai lam hta nanhte lawm ai, lawm nga myit dai majaw, kabu gara nga mu. Hkristu a mying nsang a majaw, nanhte hpe asawng asang hkrum nga myit yang gaw, nanhte a lu myit dai. Kaning rai nme law, hpung shingkang a wenyi hte Karai Kasang a wenyi gaw nanhte a ntsa e wang nga ai. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားသည် ငါတို့နဲ့အတူရှိတော်မူသည်ဖြစ်သောကြောင့် ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ စုံစမ်းခြင်းခံရလတံ့သောအရာအားလုံးထဲမှာ သင်တို့သည် ခက်ခဲလှသည်ဟု မယုံမှတ်စေနှင့်။ Dai hpe tsun taw nga, hkum shadu gaw. Ya ndai wa hpa rai na, anhte makam ningja hpe shajat na hpe tsun taw nga. Agung alau kaba du magang, Karai Kasang hta kamsham ai lam hpe grau shajat magang. Ya ngai LA Fitness de sa taw nga i, dai majaw lami fit sa na i. Hka hpung yawt na, ya gaw nye kasha mahtang ngai hta grau lu hpung yawt na sai. Shi a matu sa rai nga, mi gaw kai ngai dabat hpung yawt kaw jang hkaw hkye yai taw rai gaw, moi na dam ni mung she rai, n kadu sha i. Ngu dam ngu ga nau hkye sha ta hpe tsun ai she rai lu yaw, ne hpe shadu. Ya lang lang na, anhte la physical exercise hpe anhte grai shada da re lu. Ya, anhte wunpawng shadang langai mi, kai kai tau ai sumhpa langai mi madun ai, anhte hpe. Kai ma saw mai i shi gaw abawng alang, kadun mi dawk na ngai gaw ka. Hkau e, ya ndai hkumhkrang a matu anhte grai shakut da sai hte maren, wenyi hta grau lu shakut na i, wenyi n-gun atsam hpring jat wa na matu, makam masham exercise. Sometimes we are forgetting about spiritual exercise. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, Karai Kasang hte akyu hpyi let htinglu htinglai la ai aten ni, Chyum chyoi pra ai Chyum laika hti let n-gun atsam la ai ni, ndai gaw physical exercise hpe grau na tsawm htap wa shangun ai, spiritual, makam masham exercise rai nga ai. Makam masham hta exercise n galaw tawn da rai yang, agung alau du wa shaloi, Madu Yesu tsun ai ga langai mi gaw, nyawp rap re ai. Hkumhkrang gade n-gun ja timung, agung alau gaw nyawp re. Hkum shadu lu, anhte gaw sahti kaba langai mi, pya pya wut di na, matsan mi na, shakwi hkran hkran na, wan mang gaw dung taw, Chyum laika langai lawm ai kadai rai? Yoba. I'm sure he is the one of the smartest guy. Rai n rai? Dai majaw shi sahti kaba rai gaw. Gumhpraw lu su ni ngu gaw, taw yawng tan yaw, anhte myit sawn ai hta grau smart byin ai majaw, shanhte byin taw re lu. Rai timung, Karai Kasang agung alau hpe lut bang dat ai shaloi, hpa byin wa? Shi a na mungkan ga na, စည်းစိမ်ဥစ္စာ မင်းချမ်းသာက သမုဒ္ဒရာ ရေမျက်နှာထက် ခဏသက်တဲ့ ရေပွက်ပေါ်မှာ ပြက်ရပ် kashu kasha ni yawng mye taw, နောက်ဆုံး singgu krin, dap hkun makau gaw galwi ra taw ai. But he is not just strong in that worldly matters, rai n rai? Yoba kaw na anhte kasi la ging gaw, Yoba gaw hkumhkrang n-gun atsam sha rawng taw masha n re yaw, nu wa ni. Shi gaw hpa baw n-gun rawng ai rai? Ndai sa, ndai hkya. Dai majaw shi hpa baw tsun ai ta, jahtum shi hpa baw tsun ai. Singgu krin, sahti kaba wa singgu krin rai taw jang, ngai nu wa hkridung kaw na hpa baw rai? ဖင်သုံးလုံးလေး နီတာရဲ ထွက်လာတာပဲ. Karai Kasang ngai hpe hpin tawng lawng ni ta ye woi la, ni ta ye jaw wan sa le, i da shaw gaw hpu pei ni yawng hpe kap taw sa. Rai timung shi yawn ai, no. IKBC, nta htinggaw 13 rai sai, nta lu ai, dai ning mali matut na mali na hkyen ai, ngai sanat de kama rai majaw, ye, chet let ai myit lawm ai majaw. Kyu hpyi taw nga nanhte yawng a matu. Dai ning nta, anhte kanwi e 16, 17 ram de, anhte gale wa na matu, anhte hkyen nga ga ai. Rai timung, dai mungkan na n-gun atsam hta, anhte myit n dik ai sha, makam masham lam ngu mi dai majaw ngai tsun ai, ngai n nga laman hta shada shagrit shanem ai hte na, grau daw jau sara n nga rai majaw, anhte grau shakut na, ngu ai myit jasat hte, makam lam hpe mung anhte shakut ga. Jahtum nambat manga, ap nawng ai lam hpe anhte grau na n-gun dat ga. Hpa majaw, anhte myit masin ma san seng sai, hkumhkrang mung gut taw sai, ahkying aten mung ready rai taw sai, makam masham zeng rai taw sai re ai majaw, anhte ap nawng ai let twi sa saga. Be ready. Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hpe e hti nna, dai ni gaw hpungdim na matu bai maw yaw na re. Kolose nga di na ya nanhte hpe ngai shala la re hpe e, bai myit dum di na bai, mani daw na hpe ma ngai shingran ai hku re gaw, gade tsun tim n chye na ni hpe gaw hpa laika da gaw, Hpilipi re re majaw, Hpilipi laika hpe anhte hti, gade tsun timung magwi na tingse dum bang ai hku na rai sa gaw, hpa rai, Kolose. Rai timung, ndai Kolose gaw Kolose mare kaw na ni she re yaw, dai ni hpe Kolose ra majaw jaw gaw n re. Nang gaw sa Pawlu hku na grai hkrak ai hku na n-gun jaw da lam langai mi nga ai, ngu Kolose hpung masha ni gaw shagun ai laika, IKBC ni hpe ma shagun nga lu ai. Daw kaba 3 kaji 17 hpe anhte hti let e hpungdim wa na re. Daw kaba 3 kaji 17 hta hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte hpa lam galaw myit yang mung, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a amying nsang hpe gang let, yawng mayawng hte hpe galaw nga mu, shi a marang e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Anhte hpa galaw ai rai timung, ta, nang nta kaw e ma woi taw nga ai gaw, Yehowa mying ningsang hta rai u ga. Wa la ni, nu num nkau mi, magam bungli mungsi sa shachyen taw ai, Yehowa a matu rai u ga. Nang ngai anhte masha hte e tsun shaga ai ten hta e, Yehowa a matu rai u ga. Anhte IKBC a shawng lam sha ni, anhte shum shi shum sha prat ban ngu gaw, ngai galoi mung chyet taw ga re yaw, na jin sai ngu hkum tsun ya mi. Anhte dai hkrun lam a matu sa taw nga ga ai. Dai gaw Yehowa mying ningsang a matu rai u ga. Ya nang gaw dai re ai majaw shi tsun ai, dai re ai majaw da. Dai re ai majaw ya nang gaw tsun ai hta e, yawng mayawng hte galaw nga mu ngu hta, shi a marang e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu ga. တဲ့အားဖြင့် ဘုရားရဲ့ဘုန်းတော် ဒီတိုင်းပြည်မှာ ထင်ရှားပါစေ။ Nang ngai anhte a marang e Yehowa mai kaja dik ai ngu, masha law law gaw mu lu u ga, anhte mahkawn langai mi hkawn na matu hkyen lajang nga ga ai. Dai gaw, Yesu a matu ga hkaw mi tsun na, nga mahkawn re ai. Dai mahkawn hpe hkawn ai ten hta, anhte akyu hpyi let hkawn ga, IKBC ni e, dai ni 2016 ning a matu anhte sasana magam bungli ni hpe anhte bawng na re ai. Anhte myit masin hpe jasan seng, hkumhkrang hpe jasan seng, ahkying aten ni hpe hkyen lajang ai hte rai na, makam shajat nna, anhte ap nawng ai lam hpe mung, kau na, matut na, shajat sa wa ga law.